Hello, my dear brother and sister. Welcome to Ingti Langjun, my YouTube channel. Now I will like to show you Bari Kepat. Hi. Hope to enjoy this video. Oh no! Non neli Bari Kepat nangji aphan chesiklo jo, non arve kejang so kali seta non arui abang kepan kepatangji pu pen ajok non neli arve abang sitame klem ponpo, lasi non neli ke-o bari klo duplo. Athe lahai lo jo, nodeng a-stand lo, camera stand aphan lo, nodeng stand aphan lo, lahai lo jo, laso. এতিয়া বিপদ হৈ গ'লগৈ, কাৰণ বৰ্তমান বৰষুণ দি আছে। হয়, বৰ্তমান ইয়াত আমাৰ বাৰীৰ লগত জংঘল কাটিবলৈ আহিছে। এতিয়া বৰ্তমান কিবা বৰষুণ দি আছে, কিন্তু বৰষুণ দিয়া সময়ত যদি জংঘল নাকাটিলে মানে ৰ'দ দিয়া সময়তো মানে পুৰা গৰম হৈ যাব। সেইকাৰণে এতিয়া বৰষুণ দিয়া সময়হে মই বাৰী কাটিম। Ani solo pulote phang-okpik masi. I ajat pen ekdom ingthak so ingthak tangpo lasi non arve kejang masi. Panundeppo mane ke. Neli YouTube ta nanglitum subscribe tha, lapen like, lapen comment ta nangpidun tha. Lapen neli kopisi keklem kedam nangjilang ma nanglitum pen nangpakeng pon tha. Hello, korte atum. Abangke aphun aphan kepasep di aphan loklo, korte atum. Labangke asap o angsong paruchot nangpo korte atum ho. Latum mo. Korte ho. Itu. Pilu to na deng si van jet lo bang ave pi. Ho ho. Non abangke lapu thorpo korte ho. Non abangke ako nangpasun thuchotpo korte ho. Mane earphone ta mane ave pen lo korte. Mane cham lap lo. Kam do, kam do bidet bon. Kilo yo. Kita. Hello guys, non te yo, arni keso thumso limo pen arve keja, non arni ke, nai ketang dokdok lo yo. Achi coba lo yo, patang lo yo, tahai po. Si, arve jang ta charsi nama, kita arve tang lo yo, inve, sita. Ili klemlo pulote, tangvekji ili ning kethe do nangji, ili ke inve arni, arve ta charsi lo pamo arve kethe, sorry. Non abangke arni keso thumso li yo, i thok thok se. Kela, irong vel halaso dak ke. Kahote neli channel subscribe kanal tu. Nanglitum koi ke e koson ma la kadokave nanglitum neli YouTube channel along nanglitum theklongji. Koi pari ajat a system le pari sita chok, polythene longle ke karpuk pen keklem dam me. Ini ke hem ke-eji pulote arpuk ja sitame, chok mane tangka pen ini jongsi kadure. Jongsi tangka do pulote polythene thap ong ni ong lo hala abangke ningkreng ahut ta immediate tahai po. Sita lason jat abangke anghan pen jat ke uthai nangji abangke barla arve kejang ahut cholang dun di. Lapuson avelo guys atum. Lahai ke thupo, te. Apoi. Adung arai ba bang pan thina pa. Kaisa atum aphan. Abangke. Laso bap abangke. Ahu or ba, laso bap abangke ahu or cheplang thupo. So, bap abangke ahu or cheplang thupo. Oh, sibu itu lah. Lama lang sibu ini, dia. Lang, satu lah. Pinang tung, lang lo. Kesang lo guys. Ikli, napak, napak ikip kethom nar sudelo, ase longso. Pamote, arve kejang, arve kethe soli, nonte, arni keso chingtang ta un-e. Seta chingtang bor-i bor-alo, ihi ke asap o patang alo, non asap o dolang. Penap along klemlote tangchitpo lapu ta. Nanglitum neli channel ta subscribe tha, kanghon pen. Neli keklem kedam, nanglitum comment along ning pethedun tha, kosonsi kedam, keklem kedam nangjilang ma, nanglitum comment along nangpachini pon tha. Choro lo. Koson lo ho, arve charsi lun pen ke jo. La-an ketang thulo jo. Arve charsi se puson te la-an ta tangtelo. Ke non arni ke sosoli jo, anke lata. Along osang nam chotpo anke lake, kepan patangpo jo. Pini aphan ke la-an si kangtonlo, pini klemklelo. Non ke lang chinglu dampo, town jui damla. Mane town jui dam longle, pinlo arsi ding piklo cheklo jon, thom jon pik dak ta dopo.